Pooriisi ya Chuura eri hihi n'embuga nkuru z'egombora ya Chuura kandi abamwe aha bakozi aha gombora egi batugambire okubizire kumanya ngu omupooriisi ogwo afiire. Nkyakare ntungira amakuru amabi kuraba simunti omu abapoliisi bange aba police station ya Chuura yasangibwa munju afiire. Abeke nanya nemikiraho nayiziraho kwikaho nasanga gali mazima ti omupoliisi ono afiire tubere twakamara naho hano ebiro kukanka 10 baitu abirali muntu murungi na afande ija yanyete yangamba ngo omusurukali alemere kuimuka atabaho omusurukali yomba mweta Sandra yasinduka oruga nyuma oruga abatarukingire ija kumikichati cyamba mwimuke basanga afiire. Konka aba nibagira ngo mbwire buce ubwo mugenzi amazire nabo babire nibamanya nk'omuntu obire nanywa munonga amarwa kandi ngabasa kuba nogoga mwisire kandi twasanga hariho kitabuki hariho n'akacupa k'amarwa ga waraja ga Splendor kandi kibingi gambibwa ngo abire nanywa muno nakozesa akawaraji kano muno kandi tarukufa kucumba byokurya kandi twasanga nti abira hasire nebyokurya bitoke mu bicumba bitu kisana habo kutagira mani kurungi byamuremera byasigara bikonere bitahire birwasa. Pooriisi ya Kyenjojo yahamye okufa kwa mutahi wabo abadde akabaye naffe weeks 3 zokka okuva ekyegegwa okujja ne Kyenjojo atugenzeeko bwatyo kyanaku nnyo era kyenyamiza. Nolwekyo fenga poliisi tetumanyi kyamuse nawe tumanyi kyamuse tulina okutwala munnaffe ono bongere okumwekerejja tufune ripooti okuva wa dokita atubuulire ekituufu ekyakoze eki. ASP Barbara Kayendeke olukuru kuchondoza ha Pooriisi ya Kyenjojo nagira ngu baliyo bachondoza okuleba ekirugirireho okufa kwa mutahi wabo. Kwano ano redde emikwano getubuulireko entambula ye abadde atambula atya basisa abadde akyali mupya aleta nafuna mikwano naye osinja kuyako tasiki eyo ogezeeko okunoonyereza the last scene weyabadde weyanyweredde oba weyalidde tusobola okufuna gathering ki information n'obudde bweyaviiriddeyo eyo. Omurambwe gw'omugenzi gwatwarwa kuza kuceberwa kandi nabwanyuma guhebweyo mu banyabuzaare kuza kuziika omuri district ya Ntungamo. Amakuru agagasha kwa Daniel Bingana.